Kardom, don marli atum, pini labangso video kabonda dam aputhak lake Sarthe Phangcho alongle aron re pen bang akhei atum kacherai det labangso aputhak le pini ilitum chethan pon lone. Nanglitum ma chinilo, kedamtang achiklo tarik 16 arni Kheroni along hur chodut pen haladak Amarsing Tisso kehai lapen chenglok alangli Sri Sangho MLA Dorsing Ronghang kehai alangtum vanglo, hadak nanghumrilo, hadak along bang kachechak alamthe bang lapu-anlo, Sarthe Phangcho pu alongle aron re pen bang akhei atum kacherai det aputhak pra hithi rui angbong tharle ponpo pusi Amarsing Tisso kehai rat ameipi along alangli lamchak chipi ponlo. Bonsetame pini hithi rui pu kalilo, hithi rui ni soselo mate chiklo ejon plengkai kailo, setame pini arni anta katharle pon lapuson ke ilitum thekdam longledetlo. Ahok lo tema PGR VGR jongsi tharle pon nangji pulo tangte halake force ta nangkok, lama ilitum ta kroilo, si force nangkok pote angdeng angdeng ilitum dam nangkokji. Bonsetame non la Sarthe Phangcho pu alongle lake bigha 20 vet lapen kacherai puta lake don doni vet, komane Chauhan atum pusi nelitum arju ponlong. Lasi ladak tharle ponvek nangji pulo tangte lake force ke angtan pen kehang nangji pu akenang masabi ilitum ke ladak Kheroni along masata dolo police station, hadak pen mata dorphlup a police lapuson longji. Lasi non apor neli kipudamji Karbi Anglong Autonomous Council lapen chenglok kaprek kaprek atum anta ladak political ali chuen-i nangne. Karbi Anglong Autonomous Council atum setame non apor ke vote bank nahok det na pura Sarthe Phangcho alongle aron re atum pen kacherai halatum an tharle det lapu ke chokchedetji. Athema party ke vangbom dambompo, lake anuttin ta chinilo, pini kong BJP ta hailo mene, pini kaprek a-party ta hailo mene. Setame khei longri ke lake mo mo ta pirthe ruri tik ta lake dover nangji. Lasi khei re, khei le reng nangji pulo tangte kechengsi ke methang longri rongpat ilitum cherai kom pon nangji. Lasi non apor ke politics pathe thera, vote bank lapu matha thera Karbi Anglong Autonomous Council atum setame prapjin pen tharle nangpo. Athema nelitum non birta kelong atenglo pu tangte Sarthe Phangcho pu alongle ke pini penap pen le alangli ke kachesong lapu kalilo, arjuding include ningkan 20 soselo abatlo pusi nelitum pu nangkokpo. Lapen labangso aputhak abang ke alangli ke High Court pen chenglok Hamren District Court along ta nelitum nangpachini ateng tang alanglitum ke case ta hai ponlo pusi nelitum ba pachini pon lapen non kejutsi avardik ke Karbi Anglong Autonomous Council pen pi pon nangji apotlo. Setame pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council along tharleledet abang ke labang ke ningduklo, lasi rat atum ta setame non apor mathekno Karbi Anglong Autonomous Council ahokpet khei kachinghon doma avema puke nanglitum de matha pon-iknon, kardom.